Beth yw enw chi? Howell. Ble ydych chi'n byw, Hywel? Dwi'n byw yn Nottingham Ers pryd? ers o blynyddoedd maith. Iawn. Beth oedd chi'n neud o ran waith? O ran gwaith, o'n i'n athro mewn ysgol. Ie. Ysgol gyfun. Ac chi'n dod o ardal Llandeilo? Lawr yn y de. Ti'n mynd yn ôl yn aml? Dim yn aml, na. Dwi'n gwaith y blwyddyn. Oes teulu yn yr ardal? Mae gen i frawd a teulu'n brawd. Dim neb arall. Oedd Cymraeg iaith y cartre yn Llandeilo? Eist ti'r ysgol Gymraeg yn yr ardal? Na, ysgol ddwyieithog oedd i. Ond Cymraeg o'n i'n siarad mas yn y iar yn ysgol gynradd. Ond gwerthu yn Gymraeg ac yn Saesneg. Felly, ti'n mwynhau bywyd fan hyn yn Nottingham? Ydw. Fe ti'n eisiau mynd yn ôl i Gymru? Ydw. Bob amser rwy'n mam mynd ôl, ond mae yna deulu lan fan hyn. Iawn. O wel, par y teg. Da iawn, diolch am y siarad. Right, oce.